Swn i'n dweud, mae mynd yn ôl i gychwyn y cyfnod Covid. Sul cyntaf, chydden ni ddim oedfa, oedd Mawrth y 15fed, flwyddyn dwytha. A dwi'n meddwl dros dyddiau nesaf, pan oedd rhywun sylweddoli bod ni'n dod i mewn i'r clo mor yma, dwi'n meddwl bod fi wedi dysgu i afal yn dyn yn Iesu Grist, ond i afal yn llac iawn yn bob dim arall. Achos oedd rhywun yn sylweddoli, mae bob dim yn newid. Yr unig sicrwydd sy'n ar rwan ydy ansicrwydd. Ac nes i ddarllen lot o'r salma, ac yn arbennig, yn Salm 46, Duw sydd yn oddfa, a nerth i ni adnod 10, William Morgan yn dweud, peidiwch a gwybyddwch, mae'n fi sydd Dduw. Mae'r cyfeithiad Saesneg yna, be still and know that I am God. Mae'r cyfeithwyr Cymraeg newydd, maen nhw'n sôn mwy am ymlonyddu, ond be mae'r Hebraeg yn dweud ydy, stopia. Ac o'n i'n teimlo mae dyna wedi digwydd, ysyd, ni jyst i fi, ond i bob, bod pob di gorfod stopio. Ac yn ganol hynna i gyd wedyn, os ti'n gorfod meddwl, reit be dwi'n neud wan? A'r gair, o'n i'n teimlo yr ysbryd glân di roed i mi, oedd y gair cysylltiadau. Mae rai mi wneud cysylltiadau. A nath ni am yr sylwadio i fynd yn ôl ar Facebook, nath ni gychwyn oed fawn Zoom, ac chdi Gwyn ac Angel yn helpu ni fo sefydlu'r oed fawn Zoom, oed fawn wedyn cyfarfodydd gweddi ar Zoom, ond eilla peth gorau ran cysylltiadau oedd yr oedfa ffôn. Ac, achos oedd o mor syml i wneud, ac oedd o mor effeithiol a'i dylanwad o'n bell gyrhaeddol. A dwi'n gwybod bod yna lot o wedi sôn bod Covid wedi gwneud pobl yn unig. Ond dwi'n gweld pethau fel arall. Dwi'n gweld Covid wedi llenwi bywydau pobl oedd cynt yn unig. Dyn nhw ddim o'r unig wan, achos o'r holl gysylltiadau yma. A maen nhw'n ymuno mewn bob math o ddigwyddiadau drwy Zoom a ffôn ac yn y blaen. Felly, ia, ond peth amlwg, gafal yn dyn yn Iesu Grist, ond sylweddoli mor ansicr i bod dim arall, felly bod ti'n eisiau gafal rhy dyn mewn dim byd arall. Ia, dyna mod i ddysgu fi. Wel, swn i'n meddwl, mae rhai o'r pethau da ni wedi mynd drwyddyn nhw, maen nhw'n rhy bwysig i ni adael ar ôl. Ni'n meddwl am ffordd da ni wedi cysylltu yn yr wythnosau cyntaf lle da ni'n dafno'n gwasanaethau trwy post. O hynny'n cyrraedd bob un aelod. A hefyd pobl, o gyda ni cyfeiriadau nhw ddim yn aelodau, pobl da ni mewn gysylltiad nhw trwy gylchgronau'r capal. Pobl wedyn, wrth gwrs, welis i rioed maen nhw'n capal o gwbl. Ond am bod nhw i cyfeiriadau nhw gyda ni, oedden nhw'n cael yr holl lenyddiaeth yma, yr holl gysylltiadau yma. Oedden nhw'n gwybod beth yn digwydd. Dim yn y bobl wrth gwrs wedi bod yn rhan o derbyn gwasanaeth drwy post, na sgyn ni'n wedi bod unrhyw gysylltiad mewn gwirionedd efo nhw. Ers pan dwi'n wneudog yma yn Pwllheli, a sa rhywun yn mynd i dweud, dwi yma rwan dydw, ers 2006, nes i'n ysgrifennu cyffredinol am gyfnod a dod yn ôl. Ara, mae'r weinidogaeth, ara di pethau dim yn sprint, mae'r Olympic Games yn cychwyn o'n, di Gwener, yn Tokyo. Mae'n debyg, mae'r gystadleuaeth bwysicau un ydy'r sprint. Dim para, chydig iawn llai na 10 eiliad. Ond honno mae pob eisiau weld, a rwsyd, da ni gyd yr fath, dwi'n meddwl, gweinidogion yn capeli, da ni eisiau gweld pethau'n digwydd yn sydyn. Ond dim sprint ydy'n cyfnod ni fel arweinwyr. Dim sprint ydy bod ni'n weinidogion am 10 mlynedd, 20 mlynedd. Dwi'n gweld ti fel marathon Ac os newch chi edrach ar yr Olympic Games, mae'n y gystadleuaeth arall blaw marathon, sef y steeplechase, lle maen nhw'n rhedeg rownd trac, a maen nhw'n neidio dros gwleidi. Wel, dwi'n meddwl, yn gwaith i yn yr eglwys, dim sprint, a dim just marathon chwaith, ond dwi'n meddwl bod ti'n marathon efo'r obstacles, yn marathon dros y gwleidi. Ac pan nes di ofyn i mi ddod yma am y cyfweliad yma, bod ni'n dod i'r caffi newydd mewn Pwllheli, caffi Largo. A mae'r enw Largo dydy, Eidaleg, mae'n cael ei ddefnyddio mewn cerddore, ara ac ara iawn. Ac felly, i sylweddoli, ia, mae gwaith yr eglwys yn mynd i ymddangos yn ara, ond mae'n waith byw, a mae'n waith sy'n gadael i ôl. Ac o'n i'n darllen y bedwaredd benod yn llythyr at yr Effesiaid bore yma. Ac pan mae Paul yn siarad efo'r eglwys yn Ephesus, mae o hun credir mewn carchar yn y Rhufain.
Ac mae wedi garcharu o fewn y Praetorium, lle oedd y Praetorium Guards, yr ymerawdwr. Ac yng nghanol hyn i gyd, mae'n deud y geiriau anhygoel yma, adnodau 11, 12, lle mae'n sôn o gwaith bob un o'n ni yn wahanol yn yr eglwys. Y rhai yn athrawon, y rhai yn genhadon, y rhai yn bugeilio, yn gofal am y tlawd, cynorthwyo gweddwon, gofal am y plant am ddifad, ond bod yna waith i bawb. So swn i'n dweud, dod yn ôl i'r rhan gyntaf, y cysylltiadau, beth sydd eisiau gario ymlaen lle, ydy datblygu'r cysylltiadau yma a gofalu, fod yna bobl yn yr eglwys sy'n mynd i gwneud rhyw waith arbennig, a dod ar job arbennig at y person hwnnw. Mae hwnnw'n beth gwerthfawr iawn. Os ti'n gweld bod yna job ddim yn cael ei gwneud ac angen i wneud, bod yna berson yma sy'n mynd i gwneud y job yn ardderchog a digon amser, ac ar hyn o bryd ddim yn gwneud dim byd, dod ar ddau yna at ei gilydd. Da ni wedi cael un enghraifft o hyn yn ddiweddar. Nes i ofyn i wraig arbennig yn un o'r capeli, os ysai'n fodlon ymgymryd ar ryw swydd. A dyma'n atab. A dyma'i geiriau, mi fyswn ni wrth y modd gwneud. Sa chdi ddim wedi nghodi fi o ber lewig o ddar lawr. Mae di, meddwl, mi ofynnau i'r wraig yma. A'i ymateb fi, fyswn ni wrth y modd. A edrych ymlaen a gweld pobl newydd yn dod i sefyllfaoedd newydd. A'r eglwys yn mynd ymlaen yn gryfach. Chos dyna mae Paul yn dweud wrth yr Effesiaid. Fod y cyfan, yr holl swyddi yma, pob yn cydweithio fe gilydd, mwyn adeiladu yr eglwys.